Marbot gue main begini. Udah aja babak belur berabe dia ntar. Ada apa masalahnya nih? Hah? Ada apa? Lu jangan ikut campur. Ini masalah harga diri gua. Harga diri lu, harga diri Salim, itu harga diri gua juga. Gimana? Disuruh kerja dia tidur di sini. Benar-benar sungguh terlalu. Awas lu ya, awas ya. Di sini dia makan. Bangun. Ini dia kan juga bangun. Iya, kena dah. Bang Sumin, ganggu orang tidur aja deh. Emang ini rumah lo? Mim, apaan sih lo? Rame bener kayak ayam baru telur aja. Bocah tuh kerjaan nggak beres. Coba itu. Aduh, mah. Masih lagi ngapa sih, Bang? Ngapa sih? Katanya lo bisa beresin 3 bulan cuma 1 malam. Sampai sekarang belum kelar juga. Aduh. Cep. Diam lo. Diam marah-marah. Besok mau diambil lagi, aduh. Mat, lo harus ganti 2 juta lo. 2 juta. Saudara Sabar, saya nikahkan Anda dengan Fatimah binti Abdullah Suaib dengan mas kawin dibayar tunai. Saya terima nikahnya Fatimah binti Abdullah Suaib. Stop. Waduh, Pak Ustadz. Maaf nih Pak Ustadz ya. Maaf semuanya. Waduh, begini Pak Ustadz. Kalau bisa kawinannya ditunda aja dulu deh. Kalau kagak dibatalin aja Pak Ustadz. Weh, Jim, si Salim. Lu kenapa ganggu nih acara? Begini Pak Ustadz. Saya tuh pengen ngomong yang sebenar-benarnya. Tapi sebelumnya saya mau minta maaf dulu nih. Minta maaf ya Pak Sabar. Empok, sebenarnya Empok Fatimah itu kagak hamil. Hah? Diam. Kagak hamil. Salim, lu tahu dari mana Fatimah nggak hamil? Hah? Begini Pak Ustadz, sebenarnya yang nyebarin isu kalau Fatimah hamil itu aye Pak Ustadz. Waduh, ampun Pok. Terus saya juga udah nyebarin fitnah kalau Pak Sabar itu udah main serong sama Fatimah. Lim, tapi tes urinnya si Fatimah udah nunjukin positif. Kalau masalah itu saya kagak bisa ngejelasin. Mendingan saya panggilin susternya aja ya. Suster. Ini dia Pak Ustadz. Maaf Bu Fatimah, maaf ya saudara-saudara. Ternyata hasil tes urin kemarin salah, tertukar dengan orang lain. Nih, saya bawa hasil tes urin Bu Fatimah. Ternyata Ibu Fatimah negatif. Tuh kan, ayah bilang juga apa? Ayah itu kagak hamil. Lu biar nyalok ya. Gue jadi bingung nih. Gimana nih Pak Penghulu? Kalau gitu, kita mesti tanya dulu sama kedua mempelai. Gimana Pak Sabar? Apakah akad nikah ini mau dilanjutin? Kalau ayah sih pengennya terus ya Fatimah ya. Bagus kalau gitu. Tapi kita mesti tanya dulu sama mempelai wanita. Gimana Fatimah? Apakah akad nikah ini mau dilanjutin? Ayah mau pikir-pikir dulu Pak Penghulu. Masalahnya ayah belum siap. Itu berarti pernikahan ini batal. Pada mau kemana? Jangan. Ini si Fatme kan kagak jadi nikah. Udah, mendingan lu pada nyaksin gue nikah berdua ya. Pulang aja mules. Salim. Untung yang lo fitnah tuh Pak Sabar. Sesuai dengan namanya, Sabar. Coba kalau yang lo fitnah orang lain, bisa-bisa berabe lo. Iya, Pak Ustadz. Saya juga nyesel. Ngapa bisa jadi kayak begini? Padahal kan niat Aye cuma pengen nyingkirin Pak Sabar supaya kagak saingan sama Aye buat ngejar Fatime. Ah, Fatime lagi, Fatime lagi. Terus masalahnya jadi ngerembet kayak begini. Lo lagi. Hei, waduh, waduh, waduh. Lu yang namanya Salib. Bener bang, 100 buat abang. Orang ngetop mah pasti banyak yang nyari. Pasti abang berdua nyariin Aye, mau minta tanda tangan kan? Abang ngefans kan sama Aye? Lu gak usah banyak bacot. Waduh, marbot gua main begini. Ada aja babak belur berabe di antar. Ada apa masalahnya nih? Hah? Ada apa? Lu jangan ikut campur. Ini masalah harga diri gua. Harga diri lu, harga diri Salim, itu harga diri gua juga. Gimana? Tahan bang, tahan dulu bang. Bukan dia orangnya bang, bukan Salim yang ini. Salim yang hamilin Aye. Terus Salim yang ada tompelnya non di sini nih. Rumahnya di kali seberang sono noh. Lu gimana sih? Bukan ngomong dari tadi. Lagian abang emosian aja. Aye belum kelar ngomong, abang udah pergi. Udah begini, tale lagi gimana? Tahu. Maaf ya, gue salah. Yuk, udah cepet. Awas lo. Sono lo. Dia takut kan sama gua. Ya, dia udah pergi aja baru berani lo. Jadi salah orang, salah target nih ceritanya. Lah, iya mana tahu ya. Lo sih gara-garanya. Heh, Tong, lo mesti tanggung jawab sama barang yang kau nirin yang rusak. Kok nyalain Entong sih? Kan lu yang nyuruh, kalau Entong harus fitnah lu, ya kan? Alah, nggak usah banyak omong lo. Pokoknya lo mesti tanggung jawab. Gua kagak mau tahu. Kagak mau. Kita kan udah impas. Huh? Nantangin gua lo. Sini lo. Sekarang lo tinggal pilih. Mau ngebenerin atau tulang lo patah. Hah? Ya udah deh, Entong ngalah. Ya udah. Ayo. Ya bentar dong. Kemana tuh anak-anak? Katanya mau datang mau nyerahin duit. Udah tengah hari bolong begini, belum nongol juga. Tenang aja, kita bawa kalem, kita bawa enjoy. Peribahasa kata mengatakan, burung terbang dengan sayapnya, manusia berpikir dengan otaknya. Orang lain berpikir pakai otak, kalau lo pakai dengkul, monyong lo. Udah kayak anak tiri. Hah, tuh, anak-anak badar pada datang tuh. Mat, mana duitnya? Katanya lo mau nyerahin duit hari ini. Kalau duit sih, ayah kagak bawa, Kong. Tapi kita bawa sintong nih. Hah? Sintong? Emangnya sintong bisa bakal ganti rugi? Enak aja lo ngomong. Dia, bocah. Aduh, si bos. Kenapa? Maaf bos, gapuranya belum jadi. Ayo minta waktu 2-3 hari lagi ya. Tidak bisa, tidak bisa. No way. Hah? What? No smoking? Pokoknya itu gapura mau udah jadi, mau belum jadi, saya bawa hari ini. Saya tidak mau direjeng sama orang sekelurahan gara-gara kalian. Susah, susah urusan sama kalian. Turunkanlah pertolonganmu kepada kami semua. Hanya Engkau yang dapat menyelamatkan kami semua dari masalah ini. Kabulkan ya Allah. Amin. Ini udah rapi semuanya. Tadi kan masih berantakan. Senang aku sekarang. Kemarin sudah 500, ini pelunasannya. Ah, saya megang. Ah. Ini, sini, punya gue. Pokoknya ini barang segera diangkat. Segera diangkat. Segera diangkat. Siap, Bos. Angkutin cepetan tuh. Wah, Tong. Lo bener-bener hebat, Tong. Tuh gapura beres semua. Mantep, Tong, lo. Bagus lagi, rapi lagi. Lo apain sih, Tong? Kagak Entong apa-apain. Entong cuma doa aja. Nih, Tong. Sebagai ucapan terima kasih Engkong, nih Engkong kasih persen, ya. Nih, 1, 2, 3. Kantongin deh, Tong. Udah, lo kantongin deh.